que je m'en souvienne, j'ai toujours rêvé d'avoir des plumes oranges. Et grâce à ce trésor-là que je viens de trouver, mon rêve va pouvoir devenir réalité. Il faut souffrir pour être beau. Wouah! J'ai les plumes oranges! Alors, on a failli se louper. L'orange, c'est la santé. Quand les emmerdes arrivent, c'est moi qui interviens. Ici, c'est moi qui fais la loi dans le quartier. C'est clair? Charisme, c'est mon deuxième prénom. J'ai la classe dans n'importe quelle situation. Merci les amis, n'oubliez pas de liker la vidéo et de vous abonner. Merci. Oh non, non, je glisse. Oh, oh. Oh, je me sens plus léger là d'un coup. On se taille! Allez, s'il te plaît, lâche ce saut! Jamais. Tu peux tirer aussi fort que tu veux, je lâcherai pas. Mais on n'a pas le choix! Il faut rationner, c'est la crise! Je m'en fous, ça crie, j'ai la dalle, moi. Ouais, jackpot. Bonjour, moi c'est Vincent. Alors aujourd'hui, j'ai décidé de vous parler d'un animal très spécial que l'on trouve exclusivement dans notre région. Alors au premier abord, on dirait une chèvre, mais elle se comporte comme un singe. Alors ma théorie à moi, c'est qu'un de leurs ancêtres a dû faire des cochonneries avec un singe. Et voilà le résultat, le chèvringe. Oh, mais qu'est-ce que ça caille dans ce pays! C'est insupportable! Heureusement qu'il y a l'imagination! Grâce à ça, on peut voyager! Là, je suis en Afrique, les gars! Je suis en train de danser! Ah ouais, il fait chaud! Il fait chaud! Original, l'animal.